Bien, ya tengo las divisiones listas y según las indicaciones de este producto podemos utilizarlo así para darle un poquito de calor al cabello y así quitar un poquito de la humedad y que sea más fácil entonces terminar el secado con el attachment del cepillo. Pero este attachment puede servir fácilmente para tú irte secando el cabello antes de, y así no tienes la preocupación de que tu cabello está tan cerca. Hola mis amigos de YouTube, espero que estén muy bien, bienvenidos a un videito más en este canal. En el día de hoy estaré secándome el cabello, que ya lo tengo lavado, y estaré utilizando este cepillo secador que es el de Infinity Pro de Conair. Mi cepillo Revlon sufrió un accidente y tuve que verme en la obligación de buscar una nueva herramienta para secarme el cabello. Y elegí esta que está por aquí, que les voy a dar los detalles de este hermoso cepillo. Señores, de verdad que se vuelve bastante complicado tú elegir una nueva herramienta después como que tú has usado algunas cuantas, porque tú te vuelves un poquito exigente y de verdad como que no todo pasa ese lineamiento de exigencia que tú quieres, tanto en precio como en calidad. Porque señores, después de que me pasó lo del secador, lo de Revlon chiquito que yo tenía que se me dañó, pues ya como que no estoy muy conforme de todas las herramientas. Pero bueno, esta me llamó la atención porque es una de las que tiene muy buenos reviews y también dice que te cuida más el cabello porque es menos caliente que los Revlon y que el Hot Tools. Eso lo estaré comprobando en el camino. Otra cosa muy buena que tiene es que trae este attachment y también que tiene un botón de aire frío, que lo estaremos probando también. Ya yo lo tengo destapado, como ustedes pueden ver, porque yo lo he usado 2 veces y no conmigo, sino con mi niña. Hoy va a ser la primera vez que lo estaré utilizando yo. Y bueno, por aquí ya lo tengo. Realmente lo primero que puedo decirles es que casi no pesa, es decir, esto no se siente muy ligero a diferencia de los otros que he usado y es más ancho en esta parte. Eso no ha sido mi favorito número 1, pero el que sea ligero ayuda. Otra cosa que me gustó mucho de este es que trae este attachment y aunque esto sirve para tú darte volumen en las raíces, estas que tienen el pelo fino y que después de secarse el pelo le queda muy aplastadito, pues con esto te das volumen. Yo lo he usado de otra manera que me ha gustado mucho, se la voy a enseñar en un momentito. Y aquí está el attachment del cepillo. Este es el grande, este es para cabello medio y largo, hay otros 2 que son más pequeños. Así es que si tú estás considerando comprarte un cepillo de esto, revisa bien el tamaño porque yo casi por error pido el más pequeño. Y aunque el más pequeño pudiera funcionarme, realmente creo que tardaría más secándome con él. Este dice que es el large oval, es decir, el más grande. Se inserta de una manera muy fácil aquí y tiene estos 2 ganchitos para tú soltar y volver a colocar esta parte. Yo tenía miedo con esto de que esto me fuera a salir como inestable y aunque se siente que se mueve, realmente no se me despega. No se me ha despegado durante el uso ni me ha pasado nada con esto. Sí he tenido que cambiar entre uno y otro attachment porque les voy a enseñar el truco que yo usé con él. Ya me gustó bastante. Otra cosa es que aquí tiene el botoncito del aire frío. Y aquí tiene la de la temperatura. Tiene 3 temperaturas, cool, low y high. Y se prende y se apaga por aquí. Ya ahora no voy a tener el switch aquí abajo del otro cepillo, que a mí no me molestaba, pero ahora va a estar por acá. También otra novedad que tiene este otro cepillo, a diferencia de los otros, es que a diferencia del Revlon y de Hot Tools, que son los que yo he utilizado, que aquí tiene un filtro que tú puedes abrir, limpiarlo por aquí y volverlo a cerrar. Tiene aquí un pedacito de material como para evitar que se le entre polvo y eso. Y esto es muy bueno porque eso evita que se te queme el motor. Es decir, eso tú lo tienes que limpiar frecuentemente, obviamente está, para que no se te dañe el motor. Ahora lo voy a encender para que ustedes escuchen su sonido. Ahí va a estar el frío. Así es el sonido de este cepillo secador. Si ustedes notaron, tiene el mismo flujo de aire en todas las temperaturas.
A diferencia del Revlon y del Hot Tools, que creo que la temperatura más baja tiene menos flujo de aire y es caliente, pero este tiene el mismo flujo de aire en las tres temperaturas, en el frío, en el medio y en el alto. Ustedes perdonen que yo los compare tanto con el Revlon y con el Hot Tools, pero como son los que he utilizado y los que tengo de referencia, pues de ahí vamos viendo una que otra cosa de diferencia con este. Me voy a dividir el cabello para comenzar a secarme. Bien, ya tengo las divisiones listas y según las indicaciones de este producto podemos utilizarlo así para darle un poquito de calor al cabello y así quitar un poquito de la humedad y que sea más fácil entonces terminar el secado con el attachment del cepillo. Pero yo encontré una forma más fácil que hacerlo que no sea así, porque no me gusta a veces tener esto tan abierto, tan cerca de mi cabello. Entonces dije, pero este attachment puede servir fácilmente para tú irte secando el cabello antes de, y así no tienes la preocupación de que tu cabello está tan cerca de esto. Miren cómo yo lo voy a utilizar. Miren cómo va quedando el cabello. Esto yo lo experimenté con mi niña cuando lo estuve usando con ella y dije, pero así es más fácil porque el cabello ya está casi seco básicamente, y luego solamente darle la terminación con la parte del attachment, o sea con este, y va a ser más rápido también secarse. Lo estoy utilizando en la temperatura media también, es decir que no lo tengo muy caliente, porque aquí con este otro el aire, el flujo de aire, ven, es más directo porque es abierto. Entonces con este ahora me voy a dar la terminación en este mechón. Y miren que lo tomé también grandecito, que no fue pequeñito ni nada. Y ya terminé de secarme esta primera porción de cabello. Lo mismo que sentí con el secado de la niña mía fue el que sentí con este. Es un secado bastante gentil, calor no se siente casi con esto, porque al ser menos caluroso o menos caliente que el Revlon y con el Hot Tools, pues es más como que más fácil, digo yo, en estos tiempos de calor secarte. Todavía creo que me falta un poquito por aquí atrás, aquí, porque no llegué muy bien ahí. Además no quiero alarme los pelitos de la siguiente sección. Entonces, pero así quedó. Me gustó que quedó suave, queda muy suave y está muy brilloso el cabello. Las puntas, algo muy frecuente que pasa con el Revlon es que las puntas se quedan ásperas. Con este no están ásperas. El cabello no se siente tan caliente tampoco, quiere decir que el daño va a ser menor. Pero bueno, así está. Voy a seguir secándome esta porción de cabello y luego les cuento qué tal y cuánto dure. Creo que voy a durar poco más o menos porque voy a estar utilizando también el otro attachment y ver los resultados finales. Así es que continúo.
Ok, yo terminé de secarme esta parte de cabello, tardé como 18 minutos en total y sí tengo el cabello un poco ondulado aquí arriba porque no pude llegar bien a las raíces. Y lo único incómodo que se me hace haciéndolo con el otro attachment es que lo tengo que estar quitando y poniendo el otro y a veces esto se calienta un poquito. Ahora está tibio, pero se calienta un poco. Otro detalle que pensé que me iba a gustar, pero no me gusta tanto, es el botón de frío, porque sin querer, teniendo la mano aquí, es posible que lo presione y cambie rápidamente de calor a frío, lo cual no es nada bien si me estoy secando el cabello. Pero así está. ¿Qué me ha gustado? Que el cabello está suave, que el cabello tiene mucho brillo y que las puntas no están encrespadas, como suele pasar con el Revlon original. Pero bueno, yo voy a terminar de secarme esta otra parte del cabello y luego les diré ya mis pensamientos finales de este nuevo cepillo secador. Y bueno, así ha quedado ya el cabello, ya terminé de secarme, tardé aproximadamente 35 minutos, nada mal, comparado con los otros secadores. Miren que ya me había cortado el cabello también, yo creo que este es el primer video donde ya salgo con el cabello que me lo corté como así le había comentado. Las puntas me quedaron bien, me quedaron suaves, las siento un poquitito fría para mi gusto, pero en general el cabello está bien, está muy suave. Hoy yo utilicé el tratamiento de escala, el laciante, y luego me voy a pasar la plancha, pero primero les voy a contar lo que me gustó y lo que no me gustó de este hermoso cepillo. Lo primero es la temperatura. Esta temperatura de verdad que está muy buena. Él tiene 1100 watts según vi aquí en la caja, lo que hace que no se caliente tanto como el Revlon y como el Hot Tools. Pero me hubiese gustado que tuviera un poquito más de flujo de aire, como que un chinchín extra, aunque el balance entre el calor y el flujo de aire es lo que hace que el cabello no te quede tan encrespada las puntas. No sé si eso hubiese sido bueno en este cepillo, pero la temperatura está muy buena. Yo diría que es como una temperatura gentil para el cabello. Espero que eso ayude a que no se me reseque tanto también el cabello. La segunda cosa que me ha gustado de él es que las cerdas o los bristles, estos que están aquí, no se han doblado ninguno. Y eso tiene relación con el calor. A pesar de que ya lo he utilizado 3 veces con esta, hoy 2 mi niña, una yo, y los bristles o los... Dios mío, las cerdas están muy bien, es decir, están intactas, excepto las chiquiticas de aquí están un poquito abiertas, pero las de afuera están nítidamente bien. Y lo próximo que me gustó es que aunque tiene este cabezal, tú puedes utilizar el otro para darte un poquito de calor y secarte, y también que puedes echarte aire sin esta parte de aquí, según las sugerencias del producto aquí, lo que hace que el cabello se te vaya a secar un poquito más rápido, aunque aquí yo siento que la ventilación se restringe un poco. No sé si es por el diseño, por el tamaño, por una pieza que tiene como dentro para que el calor se distribuya o el aire se distribuya. Entonces no sé, como que un poquito el flujito de aire aquí arriba con este cabezal como que le resta un poquito. Pero nada mal, es decir, aún así está muy bien. Ahora voy con las cosas que no me han gustado de él, porque sí, todo lo bueno también tiene algo malo. Lo que no me gustó de él es que a pesar de que esta parte es ligera y casi no pesa, cuando tú le colocas este attachment, sí, se hace su pesa con esto, es decir, pesa un poquito más y de hecho se me cansó el brazo terminándome de secar con este. Cuando le pongo el otro cabezal no pasa, es decir, cuando le pongo este porque es más ligero, todo el peso realmente cae aquí arriba. No sé si los demás attachments, o sea, los demás cabezales, se puedan utilizar con esta misma base, es decir, el cabezal que es mediano y más pequeño. Tendría que buscarlo, a ver, porque me hubiese gustado ver si utilizo el mediano en comparación con este alto. Otra cosa que no me gusta tanto es que como tiene el botón aquí arriba de frío, sin querer suelo presionarlo. Y cuando me doy cuenta, bueno, pues lo suelto de una vez, pero al estar aquí arriba siento que siempre lo voy a estar toqueteando. Y que esta parte de aquí, al ser más ancha que mis demás cepillos, pues mi mano no alcanza, porque mi mano es muy pequeña. Y cuando lo tengo agarrado por aquí, se me hace muy incómodo. Siempre tengo que poner la mano como por acá. Entonces eso va a hacer que yo también presione ese botón. Por lo demás está todo muy bien. Yo la seguiré utilizando y luego les traeré un update de cómo me ha ido con él, de si sigue funcionando y todo lo demás, porque él dice que tiene 3 años de garantía, lo cual es
muy bueno en estas herramientas para saber que te va a durar bastante. Aquí en la caja dice, aquí en la caja lo dice que tiene 3 años de garantía. Espero que siga funcionando a pesar de los 3 años, pero eso es lo que tenemos hasta ahora. Ahora les cuento qué fue lo que pasó con mi Hot Tools, no con el Hot Tools, no, con el Revlon Plus, que es el último que estoy utilizando mayormente para secarme. Miren ya cómo ve el cabello con todo el frizz. También hay que asegurar que es demasiado calor. Déjenme recogerme. Pues bien, está más que visto que el calor y mi cabello no son para nada amiguitos antes de plancharlo, porque después que lo plancho, como usé el Captiva, el cabello no coge tanto frizz. Pero bueno, ahora les sigo contando que esto fue lo que pasó con este cepillo. Él estaba en uso, es decir, yo lo estaba usando con mi niña y lo tenía en una mesa. Ella se movió y se cayó al piso y esto se quebró básicamente. ¿Cómo? No lo sé, porque cayó de una distancia aproximadamente de mi rodilla al piso. Y esto se quitó, se le rompieron los ganchitos que lo agarran aquí. Yo les voy a enseñar ahora cuáles fueron. Y con una obra de ingeniería pude otra vez pegarlos con un super pegamento. Y miren, ahora no se quiere despegar. Porque eso pasa también. Después como que tiene mucho pegamento por ahí, miren. Tiene pegamento por aquí y pegamento por ahí. Y yo no sé si me va a durar. Y yo dije, tengo que buscar otro cepillo urgentemente, una segunda opción. Por si acaso esta no vuelve a funcionar, porque después que esto se rompió, ya no te sirve, o sea, para nada. Para nada, porque no hay forma de tú ponerle algo aquí, agarrar esto de una u otra manera. Yo hasta lo pegué aquí con tape y no funcionó porque se despegaba. Además de que eso se calienta, es decir, tú no puedes estarle poniendo todas las cosas ahí porque puede que se prenda en fuego, quién sabe. Pero bueno, este es el desafortunado final que ha tenido este cepillo. Si tengo la oportunidad es posible que lo cambie porque me gusta mucho. No sé si ahora va a destronar este cepillo, pero miren aquí también la diferencia en el tamaño y aquí en el mango. Este es mucho más ancho y de hecho hasta pesa un poquito más, no sé si es porque ya tengo una mano cansada, pero este es más fácil de tú agarrarlo, de tú sostenerlo. Y ya está débil quedó, miren, se mueve aquí. Mi pobre cepillo. Pero bueno, vamos a seguir utilizando aquel a ver qué tal, a ver si también se mejora un poco el cabello, porque como es menos caliente, pues quizás sí. Pero nada, hasta aquí el video de hoy, espero que les haya gustado. Déjenme aquí abajito en los comentarios quiénes de ustedes tienen este o lo han probado. Cuéntenme si les salió bueno o si no, porque ya todo hay que preguntarlo. Y si tienen alguna pregunta también me la dejan aquí abajito. Esto será, señores, hasta la próxima. Nos vemos, bye bye, cuídense del calor, usen ropa fresca, bañense mucho, mójense el pelo. Yo hoy me lo sequé porque es una ocasión especial, es decir, es viernes. Pero si usted, no sé, no lo necesita, no se seque, hace demasiado calor. Nos vemos en la próxima, bye bye.